jika memang penjelasan ini nanti bermanfaat, mohon ya ini nanti bisa video atau channel kita bisa dibagikan kepada yang lain ya, supaya nanti bisa memberi manfaat, memberi penjelasan yang benar kepada teman-teman pegiat pertanian yang ada di Indonesia ini. Zamannya channel YouTube buatan, karena sering Pak saya itu ditanya, kebetulan kalau urusan padi itu saya bergabung di Asosiasi Bank Benih dan Teknologi Tani Indonesia AB2TI, itu pusatnya di IPB Bogor ya, yang saat ini dipimpin oleh Profesor Andreas. Itu pusat pembuatan padi-padi unggul, khususnya padi yang berbasis galur atau varietas lokal ya itu. Nah, karena ada pertanyaan, kembali saya rekam ini kadang supaya materi yang kita sampaikan saat ini juga bisa memberi manfaat ke yang lain. Jadi kadang ada yang tanya, udah silakan lihat ke channel saya, namanya Petani Agromas. Kalau yang barusan kemarin yang banyak masuk itu adalah terkait talas Jepang Pak, satu ilmu itu di channel Petani Agromas. Saya setiap hari sering menerima tamu dari jauh, kemarin dari Kalimantan, juga hanya terkait talas Jepang satu ilmu ya. Baik ibu-ibu, bapak-bapak, saya tanya sebelumnya, ini semuanya asli petani Pak? Tapi kok bapaknya sedikit, apa masih ada yang menuju ke sini Mas Alvin? Oh, ada. Ibu-ibu niki nggih saking pundi mawon niki? Saking Banyuawet, Banyurip, Gedhog Bombem. Nggih, tani semua. Ya alhamdulillah tani semua. Tani itu lek nurut Kanjeng Nabi. Halo, insya Allah paling ayem, makan istilahnya titik-titik ngeratani nggih. Insya Allah ngoten. Mugi-mugi ayem tenanan. Baik Ibu, sebelum ke materi, karena ini judulnya adalah manajemen tanaman padi. Manajemen itu kan piye carane cara ngelola nggih, ngatur tanduran sing jenenge pari iki, sing tujuane supaya panene sae, bobote antep, hasilnya oke, syukur-syukur payune ya oke, larang. Sakniki pinten padi gabah kering pinten sakniki? 5.000. Napa kirang? 47, 48. Ten daerah Sidomulyo kalau wingi alhamdulillah pernah 5.000, sakniki tasik bolong malih sekitar 300 200 hampir sama. Nggih. Kita hampir 3 tahun nggih Pak, harga gabah anjlok nggih. Malah yang lebih parah tahun 2018 2019 mungkin sempat panenan di bawah 4.000, 3.800, 3.900 leres nggih. Itu merata Pak. Karena apa? Kita ketika ada harga seperti itu pasti yang dari AB2TI pusat IPB itu minta data ke kita. Pinten ten Lamongan, pinten ten Mojokerto, pinten ten Aceh, pinten ten Makassar, itu semuanya kita tahu, berarti rata-rata seperti itu. Terus sampai sekarang rada susah nggih ngangkat regane gabah niki nggih. Susah. Makanya salah satu cara harga boleh tetap, tetapi hasil harus meningkat. Niku kuncine ngoten. Padahal obat suket saiki ya tambahmu munda, kabeh larang, pestisida larang. Apa maneh urusan golek tenaga tani, Pak. Wangel nggih. Kula ben esuk iku ngusungi wong Jombang Delik, Pak. Karena juga saya mengelola padi. Soalnya golek wong Sidomulyo gak nemok, Pak. Nom-noman gak gelem tani.
gitu. Nggih. Susah. Saniki tiyang tandur pinten sekesuk 50 nggih. Mriki pinten? 40 juk murah ngen kula 50. Nah, maka salah satu yang ingin dilakukan oleh teman-teman PNM adalah harga boleh tetap tapi hasil harus meningkat. Itu nanti adalah faktor kali. Gak apa-apa rego 4.000, tapi sing biyen mungkin aku oleh 4 ton, saiki kudu oleh 6 ton. Nah, ngoten carane. Saged? Insya Allah. Carane niku tok, sampean arep demo, arep protes, arep nganggone Pak Bupati susah, Pak. Gak iso ngangkat, gak berkutik urusan harga gabah. Nggih, wong 3 tahun, 4 tahun kok. Ngangkat ndukure 5.000 wis gak iso, Pak. Ngoten lho. Nggih to, leres to? Pinten tahun jenengan dijur mulai rego 38 sampai sekarang ini hanya 37. Padahal dihitung-hitung iku ya kaya pekpuk dengan biaya jenengan bertani. Nah, makanya dari situ kita, baik itu dari saya pribadi dan teman-teman Bang Benih, adalah bagaimana mengupayakan benih yang bagus sehingga nanti hasil meningkat. Yang kedua adalah bagaimana mengatur dan merawat tanaman padi supaya panennya meningkat walaupun harganya tetap. Langsung, Mas. Nah, saya tunjukkan di sini rata-rata yang ditanam jenis tanaman padi nopo? 05 hibrida berarti. 02 wonten? Inpari 42 wonten? Gagal. Sing mboten gagal nopo? 05. Saya tunjukkan. Jenengan ngerti artinya hibrida kalian non hibrida? Ayo Pak. Langsung Pak. Jenis-jenis tanaman ini harus dimengerti. Terus Pak. Nah, mulai dari sini nggih. Jadi pari niku niki jenisnya bibit riyen, jenengan kedah semerap. Kersane napa? Lek ngerti jenisnya tanduran sing tak icir iki apa? Niku mungkin pengaruhnya tenggene cara perawatan, Pak. Tanaman padi secara umum ada 4 macam, Pak, jenisnya. Yang pertama adalah padi galur. Nggih, sering toh? Wonten Trisakti, wonten SR. Iki jenis apa? Galur. Lek mboten semerap mangke jenengan ten sida mulai rodok tren jenenge galur. Galur iku pari anyar, Pak. Gurung wonten namane hasil silangan, namine pari galur. Nah, niku. Langsung Mas, kita lewati soalnya tidak ada yang tanam galur ten mriki. Yang kedua, varietas lokal. Lokal niku mboten wonten mriki, pun kentekan. Misalnya rojo lele, mentik susu, mentik urang dan lain-lain. Mboten wonten niku pari-pari mbah biyen kados ngeten iki. Saya pernah nanam, Pak. Dawa ukur iso sampai 2 meter ngeten iki. Wite kok gede-gede umure dawa. Niki pari lokal, pari walisane mbah-mbah biyen. Saiki wis gak enek. Lanjut, Pak. Yang kedua, pari inhibrida. Contohnya napa? Inpari 32, Inpari 42 itu inhibrida. Utawi waliane hibrida. Waliane mapan 05 jenise. Pari-pari sing mangke lek panen iso ditandur maneh niku jenenge pari inhibrida, Bu. Dadi mamane sampean duwe tik 42 apik nggih panenan saiki. Bibit kok apik hasilnya akeh. Aku tak nyimpen sak tak koweringne sampai kering nggih. Tak gawe tak labuhan ngarep saged. Niku berarti inhibrida. Nah, nate 32 sesuai nggih sampai elek selagi mboten kecampuran, mboten wonten perubahan niku bisa ditanam. Niku jenisnya pari inhibrida. Nah, riyen umpamane Serang 64 niku inhibrida. Cibogo panenan apik rek tak nyimpeni sak-sak tak gawe bibit saged. Nah, niki contohnya. Yang kedua, lagi Pak, selanjutnya. Yang keempat terus hibrida nggih. Nah, niki sing sampean senengi. 02, 05, Sembada, SHS yang seri, SL nopo niku. Nggih, SL SHS inhibrida napa Sembada niki hibrida semua. Hibrida niku napa? Saya kok kepotong nggih. Napa ketutupan nggih, Mas? Niki lho. Hibrida niku biasa tandane wonten namine F1. Turunan pertama.
Maka ini biasa ten mapan 02, 05 wonten tulisane F1 sami kali jagung. Nggih. Jagung niku nggih ngoten lek wonten niku hibrida mangke wonten tulisane F1 turunan pertama. Karaktere piye cirine pari hibrida niki? Ke atas sebelumnya, Pak. Nah, niki. Pari hibrida niku kenapa di sini itu banyak digemari dan hasilnya kathah dibandingkan yang lain nggih? Kemungkinan Bu, kemungkinan daerah sini itu termasuk lahannya tidak terlalu subur. Leres, lahan kritis. Karena apa? Pari hibrida itu punya karakter turunan pertama F1. Turunan pertama itu ibarat mari indukan dikawinno akhirnya dadi wos sing dilabeli dadi padi hibrida itu loh. Itu istilahnya apa? Istilahnya dia punya sifat karakter mengungguli babonane atau indukane. Namanya sifat heterosis. Nah, niki sifat heterosis. Wonten sajane temriki. Nah, ini yaitu kecenderungan mengungguli karakter induke. Hasilnya kathah, tapi ada kelemahannya hibridan itu. Karena dia sifatnya itu adalah mengungguli sifat induk. Yang pertama yang harus dengan pahami dari hibrida ini adalah dia tidak bisa ditanam ulang. Lek jenengan maksa tanam ulang jadi F2, saiki wapi tak nyimpen nirek panenan tahun ngarepe tak gawe bibit maneh. Mboten tumbas anyar. Biasanya hasilnya wajib turun. Wajib turun niku pun gawane saking Gusti Allah ten ngene sing jenenge pari hibrida ngoten nggih namanya itu ndak bisa karena apa kalau dia jenis hibrida F2 turunane wajib jelek wajib lebih jelek daripada F1 nih bibit sing jenengan tanam tadi F3 tambah jelek lagi F4 lebih jelek. Kalau jenengan terus tanam, maka F5 itu bisa semakin bagus, F6 bagus, F7 bagus, F8 jadi padi lokal. Nah, berarti butuh petang tahun lek sampean kepengin iso gawe bibit hibrida sing iso ditanam ulang. Ngoten. Itu yang pertama nggih. Kelemahan, kelebihan dari hibrida adalah memang dia kecenderungan punya sifat lebih unggul dari induk sehingga cocok untuk lahan-lahan yang kritis atau kurang air kurang subur. Okay. Tapi punya kelemahan tadi mboten saged ditanam ulang. Yang kedua, dia karakternya boros, Pak. Boros pupuk, boros air. Artinya apa? Ketika jenengan tanam padi hibrida, jenis hibrida, sampean harus memakai pupuk lebih banyak daripada padi inhibrida. Makanya sering saya tanya, ketika sampean kemarin pakai 32 pohala Mas, kena potong leher kabeh. Nggih. Soalnya nopo jenengan biasane gawe hibrida, pupukane mesti wakeh. Kakek mes. Niku lho. Niku lek diterapno teng ngene inhibrida, kebalikannya dari hibrida, biasa nangke boten kiat. Pari lek kakean urea potensi atau resiko kenging jamur mulai potong leher mulai saking ambles kathah. Potong leher niku lek umpamane sadare potong leher niku kan umpamane tasik trubus jenengan wonten kados teyeng-teyeng ten godhonge niku lho. Jamur itu pasti kelebihan urea Bu. Atau set A terutama. Jadi ketika jenengan ngemese wis gak tepat isu-isu sadurunge sore niku udan gerimis nggih niku kan tasik wonten sisa-sisa embun ten ngene godhonge. Nah, tibake jenengan antem kali mes. Umpamane set A itu lebih cepat reaksine. Tasik nempel ten ngene godhonge pari. Akhirnya temeriku ternyata karena embun malam itu membawa bakalan jamur. Wis ana jamure nggone godhonge ngeten ketambahan set A ya tambah gampang kena gampangane
masuk jamur tadi. Karena apa? Penyakit potong leher menyebarnya rata-rata ketika pukul 2 sampai pukul 4 pagi. Nah, ini makanya masuk ke manajemen perawatan sebenarnya ini. Nah, niku salah satu yang memicu adalah mungkin penggunaan urea yang terlalu banyak atau unsur nitrogen pupuk sing wonten ene. Nah, niku. Nah, ini yang hibrida nggih, boros pupuk. Makanya biasanya jenengan kebiasaan hibrida, kok nggak ini hibrida gak cocok. Karena nopo kelebihan ini hibrida itu tidak butuh pupuk banyak, karena dia sudah padi-padi yang punya basis lokal. Ngoten nggih. Lanjut, Pak. Nah, kelemahan kunci yang ketiga dari hibrida itu rumusnya namung ngeten. Sampeyan pegang. Kondisi mulus, hasil bagus. Niku tak kuncine. Mulus niku napa? Mboten wonten alang rintangan apapun ketika jenengan nandur pari. Gak kena wereng, gak kena penyakit, gak kurang banyu, nggih, itu biasa hasilnya bagus. Tapi ketika ada hantaman wereng, biasa hibrida kena disiki. Leres? Nah niku. Karena apa? Dia F1, Pak. Turunan pertama niku dereng teruji. Cuma karena punya sifat heterosis tadi, akhirnya kudu njaluk jenenge cara bocah kan ijek bocah anyaran nggih. Kondisi kudu mulus. Kalau ana penyakit mboten angsal wonten penyakit, mboten angsal gangguan, hasilnya bagus. Nah, kalau tahu seperti ini apa? Berarti jenengan kudu rajin ngamati tanduran jenengan. Kok ana wereng rek ten sore niku nang diantisipasi kali anti wereng. Nggih, kok ana pojokan iki kok ana godhong kok teyeng-teyeng. Padahal iki kan sing gare ambles. Ngono kok aja dinteni meneh wong cimet titik kok. Saya yakin ketika di pojokane sawah jenengan niku kok ana godhong pari sing teyeng-teyeng. Dalam waktu 2-3 hari jenengan boten nyemprot, mesti mungkin langsung kenging sedaya. Nggih, Pak nggih. Leres. Gua lak wingi pojokan kono tok. Mati bae saya kok kena kabeh. Karena apa? Jamur itu menyebarnya lewat angin, Pak. Jadi jamur niku saya ingin kula mboten wonten sing khusus niku nggih. Ten godhonge kan wonten leyenge niku nggih, coklat-coklat. Nah, ten tengah niku kan kadang wonten kados putih rada coklat ireng niku lho, Pak. Niku puncak-puncake. Niku umpamane ke jam kali ambiar, biar ngeten. Niku sekali ambiaran sing diambiarno bibite jamur niku hampir kapasitasnya 3.000 sampai 5.000 butir. Jadi langsung kena. Nah, ketika